Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai bunda, teman-teman onlineku dimanapun kalian semua berada, semoga kalian semua selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu baik-baik saja dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah masih bisa share kegiatan aku lagi ya bun. Dan kali ini tuh aku mulai dengan kegiatan sore hari aku di dapur sederhana aku ya bun. Dan kali ini tuh aku lagi cuci-cuci piring di sore hari ini. Untuk cuci piring hari ini itu ya lumayan banyak ya bun ya, tapi ya nggak banyak-banyak amat ya bun, karena kalau di tempat aku cucian piring seperti ini tuh nggak terlalu banyak sih sebenarnya. Malah biasanya itu aku kalau cuci piring lebih banyak dari ini. Nah oke bunda, siapa nih yang sore hari ini belum cuci piring? Yuk cuci piringnya aku temenin ya bun. Dan alhamdulillah bunda, untuk cuci-cuci piring aku sore hari ini tuh udah selesai. Lanjut aku sikat-sikat dulu ya bun di bawah-bawahnya itu biar nggak licin. Juga aku sapu-sapu untuk air sisaan cuci piringnya, karena kalau nggak langsung disapu gitu lantainya bakalan jadi licin. Dan lanjut bunda, kali ini tuh aku juga mau unboxing ya bun. Ini tuh sebenarnya telat banget ya bun untuk unboxingnya. Paket ini tuh sebenarnya udah 1 mingguan gitu, tapi nggak aku buka-buka ya. Dan ini sih sebenarnya pengennya itu nge-unboxing paket tudung saji, sekalian aku rakit gitu loh bun. Tapi nanti kalian bisa lihat sendirilah gimana hasil rakitannya. Nah yang aku suka dari toko ini itu untuk bubble wrapnya itu banyak gitu ya bun, dan panjang banget. Jadi untuk tudung saji aku ini beneran aman, gak ada lecet-lecetnya sedikit pun, dan gak ada retak-retak ataupun rusak sedikit pun ya bun. Pokoknya aku suka banget sama toko ini. Oh ya, aku tuh kalau beli apa-apa di TikTok Shop ya bun, jadi aku tuh sekarang udah nggak pernah lagi beli di toko oren atau di toko biru, itu udah jarang banget, bahkan hampir nggak pernah. Jadi aku itu untuk barang-barang di dapur aku, di rumah aku, kebanyakan belinya ya di TikTok Shop aja. Dan buat kalian yang lagi nonton video aku, seumpama ada yang tanya, Bun itu belinya di mana sih Bun? Tolong dong pasang kasih linknya. Itu jangan tanya kayak gitu ya Bun ya, karena mohon maaf banget, aku itu beneran nggak bisa Bun untuk pasang link-link gitu di kolom komentar, maksudnya di deskripsi box itu aku nggak bisa ya Bun. Jadi mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena memang bukan nggak bisa ya, memang nggak mau belajar aja kali ya bun ya, nggak mau mikir. Sebenarnya sih untuk tutorialnya banyak banget loh bun di YouTube, tapi ya udahlah, aku itu mau pasang link kayak gitu kayak nanti gitulah, kayaknya lagi mager aja pikiran itu mau belajar untuk tutorialnya gitu. Kayaknya untuk bunda-bunda semuanya itu udah banyak ya bun yang punya tudung saji seperti ini. Jadi buat kalian semisal ada yang pengen beli, itu tinggal lihat aja di TikTok Shop ada, di Lazada ada, di Shopee juga banyak pastinya ya bun, dan harganya itu macem-macem, pastinya itu juga banyak yang lebih murah dari ini. Kalau untuk aku yang beli di TikTok Shop ini harganya 28 ribuan gitu ya bun, udah sampai ke rumah aku sama ongkirnya. Karena waktu itu kan aku dapat kupon apa ya bun, kupon diskon atau gratis ongkir gitu, aku lupa. Pokoknya untuk totalnya ini 28 ribuan gitulah bun. Waktu di awal-awal viral itu, kalau tudung saji seperti ini di TikTok Shop itu harganya ada yang 60.000, ada yang 50 ribuan gitu. Tapi kalau makin kesini makin lama gitu ya pun, harganya itu agak murahan gitu. Makanya aku kalau beli apa-apa itu kalau waktu viral-viralnya itu aku nggak beli ya pun, aku belinya itu nanti aja setelah agak lamaan gitu barulah aku beli. Karena kalau agak lamaan itu di TikTok Shop harganya itu bisa agak berkurang gitu loh bun. Tapi kalau di TikTok Shop itu tiap akun itu harganya itu biasanya beda gitu ya bun ya. Kadang aku itu pakai 2 akun, dengan akun suami aku dan akun aku ya bun ya, akun sendiri. Itu harganya itu nggak sama. Kadang waktu check out itu di harga handphone suami aku itu harganya berapa, di aku itu berapa. Jadi aku itu tinggal pilih aja di akun yang mana yang paling murah.
Kadang itu kalau akun baru, apalagi kalau di TikTok Shop itu malah banyak banget untuk gratis ongkirnya gitu loh Bun. Makanya aku itu di rumah untuk akun TikTok Shop itu punya 3 ya Bun ya, di handphone Mbak Janeta, handphone aku dan juga suami aku. Dan akhirnya Bunda, untuk pasang tudung sajinya itu aku bener-bener menyerah dan pasrah, aku taruh aja lah. Itu tadi aku nyuruh Pak Su ya Bun. Jadi ini ceritanya, aku kemarin kan udah pernah cerita ya Bun. Aku itu di lingkungan aku, di tempat aku itu selalu dikasih celengan yang warna merah seperti itu Bun tiap kakaknya. Nah, tiap 1 tahun sekali di bulan Suro, maksudnya di Suro ini ya Bun ya, itu dikasih celengan seperti itu. Jadi nanti itu ditulis gitu Bun, celengan amal atau tabungan amal. Untuk tabungan amal ini kita isi seikhlasnya ya Bun, nanti itu bakalan diambil sama remaja masjid. Nah, mereka ini yang ngitung-ngitungin di rumah aku ini remaja masjid ya Bun. Dan itu nanti setelah dibongkar itu ditulis jumlahnya berapa dan kita itu tanda tangan gitu Bun, dan nanti akan disetorkan kepada warga kita yang sangat membutuhkan, maksudnya khususnya buat anak yatim dan janda-janda, pokoknya yang membutuhkan gitulah Bun. Dan ini waktu aku hitung-hitung ini suami aku ada di ruang tamu ya Bun, suami aku itu nggak ikut bantuin. Nah itu mohon maaf banget, dia itu mondar mandir gitu Bun. Jadi suami aku tuh punya tugas sendiri Bun. Suami aku itu lagi pasang-pasang untuk tudung saji yang tadi itu loh Bun. Itu pasangnya mulai ngerakitnya ya Bun, mulai maghrib sampai habis isya barulah jadi. Pokoknya sulit banget gitulah Bun, sampai dibongkar berapa kali. Itu pun ada beberapa kaca yang nggak bisa dibuka gitu Bun, sulit. Tapi ya udahlah ya Bun, asalkan tudung saji aku itu udah kepasang gitu aja. Nah oke Bunda, kembali lagi ke video aku yang ini ya. Ini mohon maaf banget ya Bun, bukan bermaksud ria atau pamer, karena memang uangnya kan cuma recehan aja ya Bun, yang mau dipamerin juga apa ya. Untuk celengan aku ini alhamdulillah penuh ya Bun dalam 1 tahun ini. Bahkan aku itu kaget Bun, jadi ini ada kejadian lucu. Kemarin itu aku mau masukin untuk uang koin ya Bun. Ini kebanyakan kan uang koin yang aku masukin dari sisa-sisa aku belanja dari warung, dari tukang sayur. Itu untuk uang recehannya aku masukin ke sini. Jadi di sini itu aku pilah-pilah gitu ya Bun, nggak cuman uang 500-an aja. Ini tuh ada 200-an, ada 100-an, semuanya aku masukin. Aku itu udah bilang ya Bun sama anak-anak ini, jangan dihitung di sinilah, aku malu soalnya uangnya itu recehan, bahkan ada 200-annya. Tapi kata anak-anak itu nggak apa-apa Bu, ini nanti kalau nggak dihitung takutnya kan jadi fitnah gitu loh. Jadi dihitung ini tujuannya bukan untuk pamer-pameran yang dapat banyak berapa siapa gitu, bukan. Jadi dihitung ini tuh biar nggak terjadi fitnah gitu ya Bun. Nanti itu totalnya berapa itu untuk tiap kakak itu tanda tangan. Jadi untuk satu RT itu jumlahnya berapa, nanti sama remaja masjid ini didampingi dengan Pak RT itu disetorkan ke masjid. Jadi untuk mereka itu juga nggak mau ya Bun ya kalau sampai adanya fitnah gitu ya Bun, takutnya oh padahal RT sana itu banyak tapi kok dapat segini, takutnya seperti itu. Oh ya Bun, lupa tadi itu mau cerita ya Bun kejadian lucunya. Jadi ini waktu kemarin aku itu mau masukin ya Bun, masukin untuk uang di celengan aku kok nggak bisa, kok bener-bener penuh gitu ya Bun ya. Pokoknya sampai nggak bisa. Tapi tuh kok ada kayak uang kertasnya itu memang cuma 2 ribuan beberapa gitu loh Bun, sama 5 ribuan satu. Itu aku sulit gitu Bun mau masukinnya, itu saking penuhnya celengan aku. Tahu nggak kenapa waktu tadi dibuka ternyata itu penuhnya, atasnya itu dimasukin kardus Bun sama adik angger. Dan bodohnya aku itu ya Bun, aku masukin uangnya kan kayak kepenuhan karena kayak nggak bisa gitu. Itu nggak aku intip-intip gitu loh Bun, memang kayak ada kertas, tapi ya udahlah aku pikir uang kertas 2 ribuan itu udah penuh. Dan ternyata waktu dibongkar tadi itu di dalamnya banyak kertas-kertas, sobekan kertas, terus kapal-kapalan ada angger yang dari kertas itu dimasukin gitu loh Bun. Terus ada sobekan kardus itu juga dimasukin, terus ada bungkusnya permen. Jadi aku pengen ketawa gitu loh Bun, sampai anak-anak remaja masjid ini juga ketawa juga. Kok bisa sampai ada bungkusan permen gitu ya Bun.
Nah ini alhamdulillah untuk semuanya udah dihitung ya bun. Meskipun kita itu nabungnya tapi akhirnya nggak jadi milik kita itu, tapi berasa seneng gitu ya bun, berasa plong lega gitu. Pokoknya ini seneng banget bun. Dan setelah ini nanti setelah uangnya dibagi-bagikan kepada yatim piatu atau orang-orang yang membutuhkan di tetangga sekitar ya bun, itu nanti bakalan diisi lagi dengan diganti lagi gitu bun dengan celengan yang baru. Jadi untuk celengan ini juga nggak maksa ya bun ya, ada juga yang ya terserah kita lah mau isi berapa. Ada juga tetangga aku yang nggak ngisi sama sekali, terus waktu totalan kayak gini tuh ya udahlah aku kasih segini, itu juga nggak apa-apa. Jadi di sini itu masjid kita itu nggak ada memaksa untuk harus mengisi ya bun, sesuai kemampuan kita aja. Itu tadi apalagi punya aku itu cuman aku kasih isian kericikan-kericikan doang ya bun. Dan alhamdulillahnya untuk uang recehan seperti ini itu malah banyak yang cari gitu ya bun. Setelah dari rumah aku itu, waktu ngitung di rumah aku malahan itu ada tetangga aku yang langsung minta tukar uang koinnya. Jadi untuk toko-toko di sekitar rumah aku itu malah banyak yang minta tukar uang gitu loh bun sama anak-anak ini. Nah oke bunda, sekali lagi aku ucapkan mohon maaf ya bun, aku ini upload video ini bukan bermaksud untuk ria ataupun apa ya bun, cuma mau sharing dan juga berbagi aja tentang tabungan amal di sekitar lingkungan rumah aku. Nah oke bunda, aku sudahi video aku sampai di sini dulu. Mohon maaf banget apabila ada salah-salah kata juga perbuatan dalam video aku kali ini. Sampai berjumpa di video-video selanjutnya dan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.